sucinya cintamu, jadikan hatiku istana cintamu, tempat yang layak untuk bersemayam, tubuh dan dadamu.
di bagasan minggu. Panjaloku Tuhaki Mehama panomuku Rajaki Sonangi maro Kunahulung nabudo Ainai patu bauku Landiro amiro Pangisi di sionmu Namamu lumpurku Lasongon aku Lamanda putarku Nari memuji Tuhanmu, nadaulah dosa kapuk, patulus rohani. Ai dangadong naurang, napin hatu pamon, membantu semua. Rohakon, ay masakau, minai dosain, roho ale pangolu, mandau nisai. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni to di porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Patugijang ma tohang muna hamu ale akka harbangan. Patugijang mahamu ale akka pitu sian narobi. Asabongot raja ni hamu lihaon. Ise ulaning raja hamu lihaoni. Ima Jehovah nagogo jala ulubalang. Jehovah ulubalang ni hamusuon. Patugijang ma tohang muna hamu ale akka harbangan. Jala patugijang ma hamu ale akka pitu sian narobi. Asabongot raja ni hamuliaoni. Ise ulaning ibana raja hamuliaoni. Ima Jehovah Zebaot. Ibana do raja ni hamuliaoni. Haleluya. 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 Martang yang mahitang. Ale amanami na di banua gijang. Namadok mauliate do hami tuho ala di pabotoho ko tuhami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalaho salpu do sogot langit do tano. Alay na hot do anggo hatam rodi sa liling-liling na. Akup ni ikon patardo sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhumami. Siasi maroham di hami. Pahot marohanami marhapor siyaw di hatam marhite-hite tod di porbadia. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang. Asa marlas niroha hami paimay mahok ko. Jala asa dapot hami hanguluan na sorasuda. Amen. Hudul mahamu. Tapuji Tuhata sian edde nomor 500 sia puluh sada ayat sada dohot ayat napaduahon.
Sion, Lasroham, Lasroham, Jerusalem. Ay narodo, Raja kami, pada mehon tok-tok, Toro Sion, Lasroham, Lasroham, Jerusalem. Anak Daud, Romaho, pasu-pasu bangsamon, Rajamu, Hototo, Dame Mari, Gaitanon, Hosiana, Romaho, pasu-pasu bangsamon. Tangyo kamu mapati ni debata di minggu tasadarion, iman atar surat di Pesalmen bidu 50 ayat 10 sada, 10 obat songonom ma didok disi. Pelehom ma tu debata pamuliateon, jalagarari ma akka bagabagami tu debata. Ima sahakna atong rap mangidogugo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulaw na hombar tu patimi. Amen. Tapuji Tuhata sian ede nomor 424 ayat sada dohot ayat 2. Suara liton di Tuhatai, Jojo di lausi itu lakoi, sai tanda jeamu, kepoton Tuhanmu, siksa dosa. Marunduk niroha topoti sude, pambai munator pan jekel mustude, pasatu Jesus sandok dirimi, say tong basungkulon pakop naik. Tatopoti ma dosata nagudang itu adopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala na bonar, parasi jala partalup ni roha jala na basar doho, say marpangulahi ma roham midahami. Dibaheni say se sama sudedo sanami, dangadong nahupangasahok kami dukon ni asi ni roham.
Hati goran na pinatupan ni anakmu do na hupangasahok kami tujolom. Di bahani pasonang jala apuli mahami akan nahinokokmu. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima bagabaga ni debata taringot tuhase saan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nung nga di arsahi ho ahu marhite siyan akka dosam. Jalanung nga di lojay ho ahu marhite siyan akka hajahatommu. Ahu tutu, ahu sadiri, manelesei akka pangalosim ala ni hadirioku. Jaladangbe, hupa paingot-ingot akka dosam. Hasang hapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata, siyan edde nomor 707, ayat sada dohot ayat napaduahon. Hakoko ondot apul-apul Dirileho Tuhan itu wow Ganu pariau di togu-togu Ganu pikini ondingia Ai ombat tulomo di rohana Rodile Roman soring sangat niroha Aposea opudi pata Ganutiki Tuhan haponau Jalatai di pasu-pasua Sai di togu amolo madabu Talumut sujala monangam Ay pagkugo na sohatu dosan De matatu sa lelengaye Mga leon na medoho tuha Tuha ka na bojok rohai Hata ni debata nagabitur po epistel di mingguta sa darion tarsura may di maliaki bidutolu mamuka may siyan ayat sada saha rodi ayat na paupaton. Idama suruaku ma suruaku asa dipadiri dalat di jolokku dungi topu maro tumopot jorona Tuhan na niluluan muna dohot suruan ni padanan na hinalungutom muna. Idama
na Roma ibana ninna Jehovah Zebaot. Alay tung ise mamanahan di ari haroroan ni. Jala tung ise mamanahan jonjong, molo di pataridahon ibana dirina, ay songon api ni apangopan ni ibana, jala songon sabun ni panusi. Jadi hudul maibana hira si pangalala dohot si papita perak. Asa papita onna halak lepi. Jala lalaonna nasida laho papita ho songo sere dohot songon perak. Asa gabe si buan pelean si panganon nasida tu Jehovah di bagasan hati goran. Jadi tarbahit Jehovah makalomohon pelean si panganon binahin ni Juda dohot Jerusalem songon uju di aka tahun mula-mula. Imasahakna martua doakan atu mangihon hatani debata jalana upiopsa. Amen. Amen. Ipasahak partikian tu kor punguan paropuan.
Tapuji Tuhata, sian edde nomor 534, ayat sada dohot, ayat napa dua hon. Tahatidak ko mahaporsiyaw tay, rap doho dongat, songot dongata sa haporsiyaw di saddo portibion ra mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, iyo ama pargogo na so hatudusan, na tumupalangit doho ta. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya di porbadia, andorang sohabuhan. Ido tuhata na tumawag na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubano atoro dung ditanom, na mangulo diari patuluhon, na manain tu surgo, laudul di siyam di bata Jehovah, amanain parparuhuna so hadudusani, di sima di bana, pay mamulas sugot tanon, mangumi halak na mangulo do na mate. Au porsea bitoli porbadia, saladong sadahuria na badia, huria atau panihala Kristen akan na badia, dohot dihasataan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mula mangulul sugot daging halak ng mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Kor ama Ebenezer.
Tapi mati ting di minggu ta sadarion. Warta jemaat bagi kita pada minggu hari ini yang pertama bagian umum. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Advent yang kedua dengan topik bertobatlah, persiapkanlah jalan bagi Tuhan. Kedua, wajib mematuhi protokol kesehatan. Sehubungan dengan pandemi virus COVID-19 dihimbau kita tetap melaksanakan adaptasi kebiasaan baru dan diwajibkan untuk tetap mematuhi protokol kesehatan dengan cara 3M. Terlebih di acara kita pada hari ini di Pesta Gotilon, kiranya kita dapat menjaga protokol kesehatan. Yang ketiga, Pesta Panen Pesta Gotilon. Hari Minggu tanggal 5 Desember 2021, gereja kita melaksanakan Pesta Panen atau Pesta Gotilon dengan melaksanakan ibadah syukur atas berkat yang telah kita terima dari Tuhan dalam pekerjaan kita masing-masing. Kita akan memberikan ucapan syukur kita kepada gerejanya dengan mengumpulkan persembahan ke depan altar dalam amplop. Ibadah disatukan di Sopo Talenta. Setelah ibadah dilanjutkan dengan acara ramah tamah dan makan bersama yang disediakan oleh Parhalado HKBP Makassar. Dan setelah warta jemaat ini, Ketua Parartaun akan menyampaikan kata sambutan. Yang keempat, persembahan ke depan altar. Pada hari ini, Minggu tanggal 5 Desember 2021, kita mengumpulkan persembahan ke depan altar untuk huria dalam rangka Pesta Gotilon. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 12 Desember 2021, yang akan datang kita mengumpulkan persembahan ke depan altar untuk panitia Natal Remaja NHKBP. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang kelima, anak lahir. Pada hari Minggu tanggal 28 November 2021, Tuhan menganugerahkan seorang putri kepada keluarga Tumborham Malau, Selvia Boru Silalahi, alamat Jalan Tuanku Abdul Rajak, Kompleks Bumi, Areopala, Blok D nomor 32, anak lahir di Rumah Sakit Ananda, Makassar. Anak dalam keadaan sehat, demikian juga dengan ibunya. Tuhan Yesus memberkati anak dan kedua orang tuanya. Jemaat baru. Pada hari Minggu tanggal 12 Desember 2021, Gereja HKBP Makassar telah menerima jemaat baru, yakni keluarga Niko Sirait ST, Sartika Boru Aruan SE. Mereka datang dari Gereja HKBP Lumban Lobu, Resort Lumban Lobu, Distrik 4 Toba, dan sekarang bertempat tinggal di Perumahan Bumi Tirta nomor 3, Jalan Dr. Leimena, Telo Baru, Kecamatan Panakukang, Makassar, masuk wilayah 6. Kepada keluarga yang baru, kami persilahkan untuk berdiri. Ya, terima kasih. Warta pernikahan. Warta pertama dan kedua akan menerima pemberkatan pernikahan Saudara Willy Sahat Hutagalung SE, putra Bapak Sintua, Jan Times Berhat Hutagalung, Inang Hestioria Huta Barat SPD, Jemaat Gereja HKBP Makassar, alamat Jalan Galangan Kapal, Komplek PT IKI, belakang kantor IKI Makassar, dengan Christine Stefani Stiomi Emor Boru Huta Barat SAB, putri Bapak Samson HP Emor, Ibu M. Femi MP Pijong STH, yang telah diangkat menjadi Boru atau diain oleh Bapak Rotua P. Huta Barat N. Boru Ritonga SPD. Jemaat Gereja GPIB, Jemaat Bukit Moria Tebet, alamat Jalan Mampang Perapatan, nomor 19C, Kelurahan Duren 3, Pancoran, Jakarta Selatan. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 11 Desember 2021, pukul 10.00 WITA, tempat Gereja HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan. Tuhan Yesus memberkati rencana putra-putrinya untuk melangsungkan pernikahan. Yang ke-8, rapat huria. Pada hari Minggu tanggal 12 Desember 2021 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan rapat huria untuk menetapkan program dan anggaran Gereja HKBP Makassar untuk tahun 2022.
Dimohon kepada majelis dan seksi-seksi kategorial untuk menghadirinya, dan kepada jemaat yang sudah dihubungi sintua wilayah masing-masing untuk menghadiri rapat dan akan dimulai setelah ibadah minggu pada pukul 11.00 WITA sampai dengan selesai bertempat di gedung Gereja Bahasa Batak. Berhubung kita masih harus mengikuti protokol kesehatan, jadi peserta yang dapat mengikuti rapat huria sesuai dengan komposisi yang dapat kita baca di warta kita masing-masing. Yang ke-9, jadwal kebaktian Pesta Natal 2021 dan Tahun Baru 2022 HKBP Makassar dapat kita baca di warta yang ada pada kita masing-masing. Yang ke-10, gerakan Rp1.000 untuk dana pensiun HKBP. Yang ke-11, gerakan Rp2.000 untuk diakonia sosial HKBP Makassar. Yang ke-12, pelajar CD HKBP Makassar tahun ajaran 2021-2022. Pada hari ini Minggu tanggal 5 Desember 2021, gereja kita akan melaksanakan kebaktian pembukaan pelajar CD tahun ajaran 2021-2022. Kebaktian mulai pukul 16.30 WITA. Adapun pelajar CD yang sudah mendaftar, yakni Brandly Pascual Simatupang, anak dari J. Simatupang SP Boru Siahaan. Yang kedua, Mainova Kristen Gabriela Boru Simamora, anak dari keluarga P. Simamora dan Inang Boru Nainggolan. Yang ketiga, Catherine Kristia Boru Panggabean, anak dari keluarga Dr. Randus P. Panggabean Boru Huta Gaul. Untuk jemaat kami karena suasana hujan bisa dirapatkan ke depan untuk ketertiban. Mohon dibantu Amang Inang. Iya, untuk di samping bisa dipenuhkan. Mohon untuk jemaat kami yang meletakkan tasnya di kursi, mohon kita bisa memberikannya kepada jemaat kita karena jemaat yang berada posisinya di belakang terkena dohot mabesonang rohani masyarakat sekitar. Dung pajupang nasida dung umur 50 tahun so natadok nakin minum manasida makatahatay manasida. Di dia doho pangaratwam mo na sililing naon nin nasi a. Imada ang guau tu Surabaya duau isilari di tiki. Ay mertebuni au tu kapal tampomas di tiki. Jadi ditoruni tanggai nama mertebuni sa boya usahat tu Surabaya. Disima au mangulu jalanunga manguli au jaladong domang napiga anak kokku. Ba idote bodo api manguli songoni nakpesong niya pangalahom nina dongan naum. Roma si bedi sukum mamuse ho tu dia doh mangarato dung yakutat tahun anggau tu Jakarta do mangarat. Mulai marcerita na sida lebih dalam. Tiga mana komung sahat matusi borwaha do inata sahat matusi ahado karejom sahat matusi ceritaan. Alay na paling aneh mulai marcerita taringot tungulu partodion ngulu parhuriaw. Roma si a manukun ibana. Ay wado pernguluam mu parhuriaw mu. Doh berat hati si be mangalusi. Ang gwawa tung sepay huti do pernguluok ku na dihutai dung sahat atau di Surabaya. Ayak kaparema dodong aku jala ido dalan ningulukku. Alay bamuliate madi debata sa taon na salpu bertobat maaw ninna. Sa taon na salpu bertobat maaw. So ni na masemangat ni siya atong ditorusom maaw nga bertobat ahe asa huuji joy na bahado pertobatan niyon ni narohana.
Atau kusukum aja menonong teda bertobat to. Di negara dia Yesus seorang nina. Anggo negara ni dang pulau boto di dia seorang Yesus. Dia do, ala nggak bertobat. Di suku Muse, ayu marumur dia do tahe Yesus tersilang, los mate. Apalagi aku beraku boto tun nami. Abi hama satu nasal pudu piau. Na bertobatin. Dia do. Atong molonong bertobat to. Haman nabi diboto ho siyan hata ni debatan nang pala sa ayat. Bela mo sa ayat mo say do ko dangar ko boto nang hatun nami. Sa di pagajang si ama manukun-nukun ibana manguji ibana. Alay tung suboy do dia lusi alay di dok ibana maparpudi. Angguau nunga bertobat. Holanido diaw pegangan. Pertobat aku songonom. Holan na berandalakyad do tang nang di Surabaya. Jala nguluku pesianido. Alay sa taon na salpu hutinggal homay. Akaulaon naso lomoni rohani debatabi. Alani berandalfu asal mulakyanaw holan na hitir-hitir na may nata holan roaw. Ay gudang matuntutad hotlan na asing ay nunga gudang minum molo sahat tujabu. Ay dang bube dami dohot inata. Songoni dohot akaya na koku sembe biar syad do molo roaw tujabu nin. Alay dung sa tao non dung bertobat tao. So ina matabu nami. Moloroaw masuka cita be istrik ko manang inatak ko menyambutaw gabilas marohan nami ay nung nga gabi tabu be pakilalan na ay dang minum biaw dang asing be pakatayoko nga gabi burjuaw. So ni do tanak koku nung nga merasa suka cita be nasida molo masuk ka tujabu na seliling non hola roaw ditutup do kamar na martabu ni nasida ninna. Ikobar honibana ma pertobatan ni adong perubahan ni nguluna. Alay saya dipanok notibana ma adongan nasi a na manukun-nukun nakin na manguji-uji ibana. Hape tersejom do penasida na hudul-huduli nga mulai sesongon na mordong si a. Jagodo niya pengetahuan na taringot tuhatan ni debata. Jagodo ibana niyan tentang sejarah gerejawi. Alay ima nguluna tong ma son na Somali. Di lalaybana do tong ala nung arap do dongan na say di inumi masong ni tampasada ribana. Ala tong do song ni ang di Jakarta daba dang pora song no behuinu pami nga tumibo siya non ni naibana madodongan nay. Ay torus do hami dan sa di nomotik na mahami tu kafe nang pala sehali sa minggu. Isido kami mareday, alay lasipata hubod do inata tusinin na ibanar pa ni. Alay hidup nami, songonima, sa itotol kung do kami to kafe. Roma, sibe, madok tibana. Ang gusetong do ba, minupo sa imirdok songono ba, tong do dang adong do ba perubahan ni. Nang pinagudang na binotop pa pe, tong do dang pas, ni na si Beo mga lusiban. Akamanga kenanggudang do pinian cerita na sida alayo lak nima unang gabi lalap di cerita iyan non alaya dong dua na nagsibuat tota siani. Na parjolo sian pangalahon ni si A boy do di mata masyarakat di mata umum dia baik alay sa sitong na di bagasan ng adong perubahan. Dan sebaliknya si B di mata masyarakat di mata umum, dia jahat. Alay setelah pertobatan, adong perubahan, di sido ibana berbalik, justru berbuat yang terbaik di bagasan penguluan na di tonga-tonga ni keluarga nang di bagasan penguluan ni anak kon. Akamanga kainang ido nataida sian turpuk natajahanakin. Adong dua
pangalaho nataida mulai sian ayat sada sahat ayat tolu nakidi terputai ayat sada ditaringoti di si akka pemimpin negara pada saat itu, penguasa negara pada saat itu. Di ayat 2 dan 3 disinggung di si petugas agamawi si Hannas, Kayapas, ima sasaran, ima nagabe tujuan ni jamita pertobatan sian si Yohanes Padidi. Allah memang para pejabat-pejabat, pelayan-pelayan umum, petugas-petugas pemerintah ngagudang-dang dipercaya pada saat ini. Allah selalu menekankan, malang selalu menopon kepentingan ni pemerintahan dan lain-lain, dan memperhatikan masyarakat, dan memperhatikan ngulu ni masyarakat na umum. Bahkan boy do honota justru holan di sepihak do gawe marguna, ala di pihak lain justru penindasan yang terjadi. Soni do nang di pihak keagamaan, di pihak gereja, manang di pihak ni Yahudi on hati hai. Mereka menekankan hukum-hukum, justru ditambah hukum-hukum sampai lebih 600 hukum-hukum, justru tidak berpihak kepada orang kecil dan berpihak tua karena met-met pada saat ini. Ima nani sorotan, ima na pinaingot ni si Yohanes Padidi, asama akan masuk tu pihak pemerintahan, asa bertobat, asa na masuk tu pihak keagamaan, asa bertobat. Anggiat Jupang di si keadilan, asa Jupang di si nabuy patuduhon kebersamaan songon halak manang songon jolma na tinopan ni debata. Tang songon hata ni halak batak situjang nagadap. Bodo betatu si situjang nagadap nunga persuk halak semakin disiksa, semakin ditekan. Alai mampu doot mengangkat asaboy harkat do martabat ni halak na met-met na somar dihadiha asaboy dohoti merasakan halas ni roha do tanguduan na pinarade ni debata ido na pinangido jala ido na jinou jala ido na pinaingot ni si Yohanes Padidi. Asaboy tariday terlaksanai di bagasan penguluan ni jolma di Joma asa oloro tardidi patuduhon hamubaun ni roha. Adong sada momen, adong hapapatar manang adong hataridaan na olo jalan na pas, partikian na bertobat berubah sian pola hidup lama tu pola hidup na baru. Ido na pinangidon ni si Yohanes Padidi songon na taide na keditur putaon. Bertobatlah, persiapkan na jalan bagi Tuhan. Lau manomu-nomu haroro ni Tuhan, lau manomu-nomu haroro ni Yesus na yang takasadong perubahan pertobatan. Tang holan ngolu na jului na Somali. Alay perlu adong perubahan pertobatan sia diri, sian roha, sian haporsiaun, sia pikiran. Anggiat boy dimasuki, anggiat boy dohoti, lau mangarade dalan di haroro ni Tuhani, di tonga-tonga ni pertibion. Yamu akamanami na nami. Sian carita nakin siya barita ni na dua halaki. Boy dora gabi contoh na konkreti di bagasan nguluta bohado na bertobat. Bohado na paubah roha. Paubahon roha betul-betul tungtakas merubah sifat dari manusia lama tu manusia baru. Atong dia do standar do dia do ukuran.
Manang dia do indikator na boy pakyota nuaing lau maboto dirita. Asa taboto lau merubah dirita. Asa taboto lau paibaruhot dirita. Sian manusia lama. Sian pangalahon na robi. Na perjolo harus kembali do hita muse. Tu hata ni debata. Tu patik ni debata di bagasan perdalanan ni. Memang ikut dohonot tado di kondisi ni pertibinuaing na tapai huti-huton. Maul dohita lau mengkoreksi dirita. Ala sesipata do nang tahilala sitong dirita sitong pakatayut sitong pangalahota ala nunga sa itaulahon aka hasomalan. Hape ternyata boy do nunga salah dang pas. Boy do rajin tu parminggun alai mungkin di pakatayon di pangalaho di pabahenan dang be sesuai dohot hukum dohot lomoni rohani debata. Totu standar na nang idota lau mamerengi ima borhati tamuse lau merenungkan hata ni debata lau merenungkan tona ni debata di bagasan perdalanan ni ngulut. Boydo songon petugas-petugas agamawi na terjadi manang nataho di masa ni si Johannes Padidi. Nang pedidok na sida petugas, nang pedidok na sida pangulan, nang pedidok na sida na marhobas di bagas joro hati hai. Alay nung ngagodang nalipe, ngagodang nasala di pangalaho, termasuk di pabahenan. Alani di jauh mana sida, asa boy paubadiri, asa disima, gabe di patupa di ulahun na sida, hobar tu lomo ni rohani debata. Asa di napatuduhon, perubahan do pertobatan asa patuduhon na adong hamubaw ni roha di bagasa kita didok manakin diturpuk nong tajahai ikon go hado nasarura jala si parejeto do nasaduluk do butul-butul si patigor do nabekpuk jala si padus-duson na marbuki-buki. Setiap lembah akan ditimbun dan setiap gunung dan bukit akan menjadi rata. Yang berliku-liku akan diluruskan, yang berlekuk-lekuk akan diratakan. Akamang akainang nabidangan sa sitong na nahinakam ni di bagasan pernguluan ni Jolma, di bagasan pernguluota. Boy do di bagasan pernguluota noeng adong na boy gabe gijang ni roha dihita. Boy ti dohnot na gunung manang bukit di bagasan ngoluta. Disuruh manuaing itaparhat. Boy do nuaing di bagasan pernguluota gabe sisongon lembah manang adong dihita nuaing na mabek kita terganjal lau makaporsyai terganjal lau manghutot tuhata ala niya katantangan manang pergumulan hidup na merasa rendah kita na merasa met-met kita. Nuaing di jauh hata ni debata isi dohot hata ni debata asa di patikos muse asa bui terangkat muse pernguluan do pamikiriot. Boy do godang naseleleng no di pernguluta godang liku-liku di bagasan nguluta. Boy do godang taktik-taktik di bagasan nguluta. Nuaing di jo mahita ketulusan dohot habuluson ido mabuan ido majo jala ido pahotok kita majalo Jesus di bagasan nguluta. Dohot godang do pihak kamang semakin kita renungkan molota jaha ayat 5 luar biasa neng merubah kita untuk bertobat luar biasa neng merubah kita tu jalan yang baru tu dalan hobar tu lomoni rohani debata ido dalata para dehon diri ido dalata asaboy takas tajakon tu hata Jesusi rade patutoru roha rade patutoru dirita dia dopan di debata rade paholang gijang ni roha sian rohata sia pikirata rade hita lau mabolokon roha na mementingkan diri sendiri manang roha na ahut rade hita lau bakal pajongjokon hasitongan di bagasan nguluta dan justru mabuan naso hasitongan di bagasan nakaparsaoran di bagasan perngulota si ganupar. Alay lubi siya ni dope. Boy rade hita masing-masing.
masih paingotan mamicang akadongan, mamicang akanahosala, asarapita, mardalan, mamolus, masih pai huti-hutan, mangulu ho Bartolomeo ni roha ni debata. Alamolo nung sahat itu hita. Jalamolo nung taulahon ni nalaw padareho dirita. Di sima mukap dalan, di sima hita law majakon tuhata, di sima hita law majakon haroron ni Kristus. Songon natapestahon, di bagasan pesta-pesta Natal, song natasambut di pesta pen, alay na umarga siya ni, naing manomu-nomu ibana, di haroro na padua halihon. Tusido hita di Joe, asa bongot ibana, asa dohot kita parna puna, di ngulu na pinarade ni Jesus, asa tutu dohot kita majalo hasesan ni dosa, asa tutu dohot kita majalo hatuaw ng pinatupan ni debata, mahkota ng pinarade ni debata di bagasan ngulu. Tusido hita dia aja, tusido hita dia rahu. Jale ko sedo honot tado. Ubain na mangulu hita di tonga-tonga ni huria, ubain na masuk kita di tonga-tonga ni huria. Visi asa dohot kita parna puna di ngolu na sanggeling na. Molo ido pisita, totuho barma tu si pangulo tapabahenata. Asa boy sahat kita. Tu ujung ni perdalanatai ima tu ngolu na pinarade ni debata di bagasan mulut. Laos tapado mo manuaing tu pesta gotilon na tapatupa, pesta panen na tapatupa sa darion. Ala na tatadda jalan nung masuk do hita tu harajaw ni debata sa tatadda pesta gotilon. Jala siya ni do hita lau makamulatehon dengan bahasa ni debata. Ala sudedo na porsea, sudena mumajalo Jesus di bagasan nguluna, ikodohonon na do. Aha na hujalo, aha na pinasahat ni debata, basa-basa ni debata do di bagasan ngulu. Molo semakin ta gali sa sitong na siya latar belakang ni pangulot ta. Namet-metiyad do hita. Napugusyad do hita sa luhut na. Alay, ditupak jala di pasu-pasu debata. Gabi marsangap kita. Gabi adong dalan ninguluta. Gabi adong pasu-pasu ni debata di hita. Siya ni do hita di jow makamulatehon duadupan ni debata. Tradisyon, dakolat tradisi ni perjanjian baru. Alay memang jojo ni debatado mulai siyan pada Nairobi. Di jodo na sida makamulatehon. Di sudi basa-basa ni debata. Termasuk mabasa-basa ni debata na mabuan bangsa Israel. Siya parhato banan Misir. Boy na sida dibuan tu tano kanan. Nagok susudo situak ni loba. Di sido na sida di jow. Asa totong madok mauliate tu debata. Ay halak na so boto madok mauliate, dos doy halak Israel na majalo manna sa leleng di pardalanan na siya, majalo juhut di pardalanan, aledang di boto makamulatehon, justru gabe adong do siya ni na honauhum, aladang di tada basa-basa ni debata, aladang di tada pabahenan ni debata, di bagasan ngulunga. Ido ba na sa tapatupa? Tutu ay sugari tarida di YouTube, hirahola kita na maperpudi pesta gotilon. Biasa na kabula sa pulsada do di pabay di gereja-gereja nasing. Jala luar biasa do patupa pesta di pesta gotilon di piga-piga huria. Patuduhon, manggobarhon, hinabalga ni pesta gotilon di ngulu ni naporsyay. Naung manada basa-basa ni debata, naung manada asin ni roha ni debata di bagasan nguluna. Jala ido sa sitong na salah satu parbuhe ni pertobatan. Parbuhe ni perubahan siyan ngudu lama tu ngudu na baru. Tuhat tama masumasu hita, tuhat tama mangurupi hita, lamanada pabahenan di debata, jala tuhat tama mangurupi hita, mangarade dalan di tuhata, marhite naolo hita marhamu baon. Amin, martang yang mahita. Mauliate matuhan di hatam, nama jo hami, asa hupa ubahami rohanami bertobat hami. Sian pangalaho do pabahenan na somarojahan di bagasan lomoni roham. Tu pabahenan na marojahan di lomoni roham. Nga di johaw hami na diari mingwi dia pinaparjolo asa totong hupa wadiay hami diri nami maritina majagahon pangalaho do pabahenan nami.
asa kudus hami di julum alabadia doho nanaing ro manopot tami. Habadiaon dohot pertobatan ido hape dalan nami boy majakon ho manomunomu ho sahat na mga radi diri nami lau manomunomu harorom padua halihon mabuak kami tungudu na saliling ni liling na. Di ba tama nami lau sadarion marpesta gotilok kami huriam hakabipi Makassar. Lau magkamulatehon di basa-basam nang pinasahat mo dihan. Hutad dahami do basa-basam. Hodo na pabor hatami siya nakainganan nami be. Siya luat nami be. Sahat boy maringanan di Makassaron. Hodo na paujak kami moro sorang di Makassaron, buhay maringanan di tano Makassaron. Dang ala ni hagugun nami, dang ala ni habisuhon nami, tung basa-basam doy mangalehon di hami, ingananon gabi inganan mangula-ulaw nami, dalan nami, lau pasikopon narikot di tonga-tonga ni keluarga do parnguluon nami. Ubilang-bilangi hami do pasu-pasum di nguru nami si ganupari, lau pasikopo di bohal nami. Jalau bilang-bilangi hami do dengan ibasam na mga leho popara na kaya nako di tonga-tonga ni keluarga nami. Jalau bilang-bilangi hami do tukodo na mga lehon hai pason do gugu di hami. Ganupari ganup borngin sahatu sedarion. Dohot gudang do penasohago ara kami basa-basam do pasu-pasum no kujalo hami sianima hami Tuhan ro tujulom makamulate honi sedarion sian rohana bulus sian rohana tulus say jalo ma pilihan nami say jalo ma perbuai na hubuak kami tua do pamun na badiay jala makirim do hami tuari na naingro totong lam tabamu pasu-pasu di hami lam tabamu asiniroham di hami lam tabamu hahipaso di hami ganup marsada-sada narono aing di bagas joroon narono aing di parmingguon nami di son suang-soni nang ruas ni huriam na dohot beribadah no aing di tonga ni bagasna dohot na di tonga ni bagasna na subuhi rapami beribadah ala niyak kagudang ni amasa mungkin na dia dupan sikop mahami pasu-pasuam mo Tuhan asa tutu las rohanami marulup-ulup pami di bagasan parnguluon nami si ganupari. Laos tangya kono nami do apala di bagasan tikyon. Di basa-basam na pinasahatmu sa halak yan nakon. Di tonga-tonga ni keluarga ni ama nami tumbor malau dohot inang borsilala. Pasu-pasu Tuhan yan nakon ni. Jala pasu-pasu nang natoras. Luas man natoras na pagudang-gudangi. Do pasikop penarikot di tonga-tonga ni parnguluon na si ganupari tujuluan ni arion. Losoni hujako kami do luas na baru di tonga-tonga ni huriam keluarga ni ama namin ni ko sirait dohot inang sartika buruaruan. Jakon manasida di tonga-tonga ni huriam loas manasida Tuhan ruas na burju. Na setotong manghutok ko na mangulahol lomo ni roham tujuluan yari pasu-pasu na sida di parsari pion na pasu-pasu na sida di bagasan parngulon na si ganupari. Suang-song ni nang yanak ko ni huriam na nang majalo pasu-pasu parbagason Willy Utagalong bersama Christine Stevina Utabarat. Homa Tuhan napasada na sida na mangarawt na sida di bagasan holong na siya ko. Tung holong na siya ko do Tuhan na buhay mabayan dengan parsaripeon. Buhay mardalan ho Bartolomo ni Roham jala totong masih haholongan ala ni asi ni Roham.
nang di rencana dia ke program di tengah-tengah ni huriam, di rapot huria, nanang sipatu paun nami di minggu nanang ro di tanggal 12. Homa Tuhan na patulus soni, tau hade dengga di tengah-tengah ni huriamon, di nanang sidalanan nami tu tahun 2022 nanang ro, di tahun nanang basa-basa honomu di hami, tutiki nanang ro. Lasoni di bagasan sedarion, di nanang jakonon nami anakon nanang dohot belajar sidi. Homa Tuhan namang rupi namadongani jalan namang ngajari anakon nami asa tunggabe matoras lam dewasa di hatam makanguluhon hatam tujuluan niya. Tarlumubi matuhan ng karuas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton nuaing di tongan ibagas na dohot di rumah sakit. Inang nyonya si matupang boru si manjuntak, nyonya banjar nahor boru manulang, inang parulian boru pasaribu, nyonya si payung boru na 70, amang si tua Dr. Andus M. Sinaga, amang insinyur tempe siyahan, inang nyonya manurung boru sinurat, inang nyonya pangaribuan boru tabarat, amang si tua Perem Sinaga, amang aha manurung, inang nyonya naibaho boru pasaribu, amang asirigar, inang nyonya si nyonya stanggang boru tabarat, inang nyonya tumorang boru Sinaga, inang nyonya gultom boru pardede, yan akon nami Risna Storus, dohot, inang nyonya silitonga boru samosir di rumah sakit nuaing. Dohot mungkin gudang na marsahit nuaing nasohagwara kami Tuhan. Tungtuhodo pasaton nami. Asa homa Tuhan na majama pamatang nasida na mga lehon hahipaso di nasida, na mga lehon gugo Tuhan di nasida, mangalo na sasahit siya pamatang. Pasupasom mo kaubat na pinakena, pasupasom mo kasipanganon na pinangan na, pasupasom mo ka namurawan na sida, dokter, dota ka keluarga, parhitiam mo may Tuhan manongos sa ipaso din na sida. Tatap na sida di bagasan las ni Roha. Asa marlas ni Roha na sida di bagasan nguluna, nang pehacit pamatang na, alay marlas ni Roha na sida, ala sa di dongani, di pasu-pasu, jala di ramotiho, di parguguyho na sida, saluhut na. Lehon sonang ni Roha, pahot habor siya na sida. Asa sa marsigatong tuhon na sida, di sa do kondisi do keadaan na sida. Suang ni nangakaya nakon ni huriam, na nang madohot ya kaujian mulai na minggu na salpo nang tutik ka na nang ro. Sayu rupi jala pargugoy Tuhan, parbisuhin na sida dia kaujian. Asaboy dia lusya kasukusukun na boy pataridahon parbinotoan na sida, jala boy na sida musa merlangka tu parskolan na tumibo tujuluan nyari. Posdo rohanami, hodo mual ni habisuhon do tapistaran, pasahatomui dia kaya nakon nami. Suang-soni dia akan ulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan. Hodo nama masu-masu na sida. Hodo nama ngalehon kajang ni umur ni na sida. Lam tabay me Tuhan. Tabamu kajang ni umur, tabamu las ni Roha di na sida. Di tonga-tonga ni parsaripeo, di tonga-tonga ni panguluan na sida ganung marsada-sada. Alay los sungguh di na sida totong. Asa seditad da dengan basam do pasu-pasum. Seditad da pabahenanmu sa liling nguluna sahat utikyon. Asa sa diboto madok mo lihat itu. Di batama nami di hamlati roa nami ma dengan basam na kujalo kami kanu sahaton nami may anon di pesta gotiron sedarion pasu-pasu mahami pasu-pasu salut nai di bagasan Kristus Jesus tangihon jalaw loy ma Panginoon na. Amen. Ihamwa ka man namin na namin. Nuwang masuk mahita tuat cara pesta kotilon. Los mga radiham maakay na nami nahobartusi. Diak ka pangaradiot tu pesta kotilon. Jala laos di soman no nakamang akay nang tapasahat siyan parbuay ni hapor siyota. Songon nong tajaha di tema ni mingkuta sedarion. Siyan bulus. Siya tulus ni Roha matapasahat, unang tahilala, unsur paksaan.
asa tutu parbue ni hapor siauta, parbue ni panadauta tapasahat itu adupan ni debata. Hamuruas ni huriana hinahulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nuaing sahat mahita tu acara pesta gotilon ni huriata. Laho makalason dohot makamulatehon dengan bahasa ni Jehovah. Atong dibagasan rohan nama dok mauliate tu debata. Tapuji ma debata. Tai dehon ma buku eden nomor 373 ayat 1 dot ayat 2. Hamudongan sahurian nungay tajalo dengan bahasa dota sinirohan na siyan Jehovah. Tau kuhodo saluhut na sileholeo na dengan nasa libasan na mauliutus. Imana rosian banua gijang. Dilehodo tu hita parbue ni tano, parbue ni suaswanan. Dohot parbue ni akka ulaota. Saluhut na inunga tajalo siyan Jehovah. Atong data mama hita madok mauliate tu debata. Mauliate madiho Tuhan, naong mangalehon parbue ni akka ulaon nami. Didok hata ni debata, ikubuatom mo masiyan patumonan ni sadok parbue ni tanoy, na dapat ho siyan tanomi, naong nilehon ni Jehovah debatam tuho, jala pamasuhom mo do ito bagasan apang, jala buanom mo do ito inganan sipiliton ni Jehovah debatam, bahen inganan di goarna. Ikuburjudo lehonom mo parpuluan siyan nasa gogo ni tano, bo ni sinaburhon mi, siyan saluhut na tubo di tanomi kanup taon. Mauliate madiho Tuhan, naong mangalehon parbue ni akka ulaon nami, upasatani may bahin pelean na husus di jolo. Atong taruhon hamuma parbue ni akka na taula di bagasan las ni roha. Sude mahita marolopolop jala Maria iya, ay nung nga manupahi debata di bagasan nguluta, ro mahita tu jolo laos marede hita, siyan edde nomor 240 ayat 1.
Tapasahat mapilian na tapapunguntudupan ni Dibata Martang yang mahina. Ali Dibata ama namin na diban wagijang hodo haroroan ni saluhut sila na dinggan not na libasan na malutus. Upasa tami masyan na nilyon mi hami pilihan nami ho. Sa ijala may gabot na hutus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilihan no pati bulo na rajom mo ditong atongan ni Huriam dohot di Portebion. Buhay maruhan namin marhite-hite tordim. Asalam tadahami gudang ni sileon-leon mi Tuhan. Asalam gigil hami mandok mauliate Tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nadangalile
Ali Tuhan de bata ama nami pardengkan basa na sumurong. Narodo kami tujulong mabuan puji-pujian doot ulop-ulop. Mauliate marohan nami ala di pasu-pasuho na hula kami. Gabi jupang parbuwe siyani. Marlas ni roha kami nuay mga lehon si lehon-lehon nami na denggan tuho. Nalaw pa sa ngapon hodo kami. Ala ni pangaramotim di kami doot yaka na hula kami. Jala malua kami di bahin ho siyan ragam ni parmaraan. Nahurang tamado kami niyan, madjalo siyan asin ni roham na gudangi. Ala jojo tulao si kami paritam. Sese sa madusa nami, jala unang jujur pabahinan nami. Sa ito mahami marhite-hite si leon-leon mi. Asalam hupa-upa kami roha na sohasea. Jala huton kami Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Sa ibuhay maroha nami marhite-hite tordim. Asa utada kami gudang ni si leon-leon mo to kami. Asalam kirami madok mauliate. Sa urupi maakanapogos dohot na dangol. Asa nang unang laos mate at turaparon manang ise na makyabiariho. Sa itatap manahaleonon. Jala suru pangurupi tu na sida. Sa yapoy maakanamora na duma. Asa dileon to akanahurangan. Sa pasupasu mahatam turohan nami. Ay ido hanguluan ni toddi nami. Sa paingot tami di ujung nila kanami. Asa unakolan hanguluan di tanoon hulului hami. Alay tugu-tugu mahami. Asa upareak kami hanguluan doot arta na solo suda sile honon muto hami. Sa pasu-pasu manamanggongomi hami doot panguhum. Rodiak karaja. Asa tigoruhum na sida. Jala sa diulahon na sida asa diuluhon na sida paripenay tuak ka ulaon na denggan. Sa paringgas mahami mula-mulaon. Ay patik muhiadoy asalam mor bilangan niya ka na jukat. Jala lam tutorop na para siroha na pasangapon ho. Sa ibuan mahami siyan rura hasusanon tulabong mo. Mar hite-hite Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di banuagidyang. Sa pinorbadia magwarn mo. Sa Roma harajon. Sa South malo ni roham di banutangon song na di banuagidyang. Lehon matuhami si darun hanguluan siya pare. Sa samadusa nami. Soon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to giyon to pangunjunan. Palua mahami siyan panghapon. Ay hodona Raja Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur homadamena tutodim. Oras madita sa nanwaing masuk mahita mo siya ito acara silang na ado ng somar si Panganon pinasap matu sino amo do amang situa ha si matuba Lagu apa? Marulupolo pa dyan. Marulupolo pa dyan.
Arolo po, luton deke, ay nang pito, pusil susi, amo sude, bingin mai, sa tumatapi, sonati, lucu pake, gusto haki, konti naman, saya, dapat Sonami nunggu panggil sustu haki di holo naro hati tung nak sobo di magoi mata nado mana tapa tinggal nado mangihona Sonami Rujuk panggil suatu hati Onde nama Seorang tinggi Rujuk panggil suatu hati satu satu dua dicoba satu Mau lihat golas di roha Baringan dalam Tuhan dia Berdamai jala sonang dorong aku Ingalukon berdamai jala sonang dorong aku Totok ingalukon Mau lihat golas di roha Baringan dalam Tuhan dia Mau lihat golas di roha Baringan dalam Tuhan dia Cek Kaulungi Yesus ingolukon Yesus ingolukon Totong ingolukon Pauliate golas siroha Mari Tuhan cek satu Pauliate golas siroha biar
Cek, satu, dua, Ya. satu. Terima kasih banyak buat song leader kita dan tim musik. Mudah-mudahan ke depan bisa lebih bagus lagi, bisa lebih meriah lagi, ya kan? Cek, satu, Cek, dua. cek satu. Dicoba satu. Cek, satu, dua. Cek, cek. Cek satu. Satu. Lemah pun. Lemah akinya. Cek, cek satu. Cek, Ima. cek. Cek satu. Jadi di hamu amanami dot inanami nang na posupulung remaja dot sudehi na adong di son adorang soro rombongan perhala donon. Jadi pinabuang matu hita acara tasanarion ima ucapan syukur deh hita. Hina mangula hita setahun nabulun. Ison mah hita mengucap syukur ala hipas-hipas do hita. Jala sehat-sehat do hita salutna. Jala di son mah hita mangidu asa tu tahun naro lam tu hipas na hita. Jadi pinaboto tu hita salutna. Dan pola adong yang di son acara naneng papung hondana dangadong ison marlas niroha do hita alai adong buah-buah ni aka ina di son imana di kijangon adong tulu macam lima tempat buah-buah na imana sian bunga perempuan. Jadi pinaboto hotu hita aka kategorial ma na membuat bertanggung jawab ate. Jadi nga sepakat hamido punguan perempuan naking. Na parjulo ima pungan ama Ebenezer. Na paduahon punguan perempuan. Itu tae. Na patuluan ina Deborah. Dohot Naomi. Lansia. Ina Kamis. Di patorang ketua penganina mak. Pabunang mak. Jala mook na parbue ni hauma aka ina perempuan dibagi hopian non hita dapola dong dan pola adong di son pengumpulan dana tau. Jadi mau digijangi hasatan na jelas do punguan aman na parcut dapola dong dana di Holan pembagian di Holan di pasahat ate pungan lama pungan inate napa dua. Oh iya, minta maaf sebelumnya mungkin ada yang nggak ngerti, jadi kami bahasa Indonesia saja, kami ralat. Jadi kami informasikan sekali lagi. Cek. Habis baterainya itu. Cek. Satu, dicoba. Ya. Kami informasikan sekali lagi buat bapak-bapak, ibu-ibu, aposopulun, dan seluruh hadirin
yang berbahagia pada saat ini, punguan perempuan atau INA SHKBP Makassar, ada buan-buannya, ada hasil perkebunannya, hasil usahanya selama ini adalah dalam bentuk buah-buahan dan sayur-sayuran. Yang di atas itu ada 5, itu disampaikan kepada punguan ama Ebenezer, ya, seksi ama ya. Yang kedua, punguan Ina Kamis, punguan Ina Debora, punguan lansia, sama Naomi. Itu hasatanna anoda. Tidak ada pengumpulan dana di sini, tidak ada. Alai hasatanna do. Jalan di jolong dibagi pendon tu aka na tua-tua nami. Na di jolong buat pangidohmu. Ate. Dihitana berminat anon buat alai saya mangan man non ate di pembuat tima dapola salai moladong na aulan non di pembuat tima. Jadi alok setang yang mangan dinasat majo tu sekretaris bendahara resota. Bapak Ibu sekalian yang ada di belakang anak-anak kani Nemah Sobulung, supaya tidak terjadi rebutan bahan-bahan panen ini, ada yang mau kami sampaikan bahwa sudah ada yang, apa istilah medannya, sudah yang ngecup. Ada yang ngecup yang namanya itu kacang. Kacang dari keluarga Marpaung CS 500.000. Tetapi saya bilang itu nggak cocok kalau 500.000. 500 itu kalau 2 masih cocok gitu ya. Tapi nanti tuh kita bahas setelah makan bersama ya. Kalau 500.000 nanti ada lagi yang kepingin ngambil 500.000. Jadi bisa jadi kayak lelang jadinya. Baik, Bapak Ibu sekalian, ada kabar baik. Ada kabar baik. Mohon didengar. Tolong perhatian ke sini semua, ada kabar baik. Memang suasana kita berpesta, gedung kita ini kelihatan kurang apa ya? Kurang bersih. Ini kurang bersih. Jadi sudah ada keluarga yang mau menyumbang, membantu Huria kita agar ini dicat mulai besok. Target 1 minggu harus selesai. Seluruhnya, termasuk warna coklatnya semua dicat. Kalau dananya cukup, nanti yang tembok warna yang belum dicat juga dicat. Ya, terima kasih. Mohon maaf Amang, daripada saya capek menjawabnya, tiap hari banyak yang nanya, siapa yang bantu itu? Lebih bagus saya ungkap saja di sini Amang. Keluarga Amang Gultom, Amang Gultom, CH Gultom, Inang Boru Simatupang, Parpapoa, tepuk tangan untuk kita. Iya, nanti mohon didoakan agar keluarganya selalu diberkati, karena keluarga ini selalu mengenal berkat Tuhan dan membaginya kepada kita. Semoga nanti ada yang membantu lagi. Kemarin banyak protes, kalau live streaming yang ada salib di gereja besar warnanya kuning. Yang hitam itu di belakang salib menimbulkan efek kuning. Nah itu nanti akan kita perbaiki juga, mudah-mudahan dananya cukup. Mohon nanti Amang Pendeta didoakan agar semua fasilitas di tempat ini semakin baik. Silakan Amang MC. Ini aja lah, nggak bagus itu. Kali Mike ya. Jangan gitu, yang ini. Amang CH Gultom Boru Simatupang, wilayah 1. Wilayah 1. Papua. Jadi di hamu amanami dot inanami suang songoni yanakon nami na posopulung. Sonari saat maita tu makan bersama. Jadi pinangido matu amang padita lubis dinamang uluhon hita di tangyang mangan. Jadi setabi di hita ralat sotik. Jadi andoro somangan hita adong do sotik mandohata sian ketua parartawan sian amang panditar sota dinalao patorakon sotik di hita. Jadi sonari nilan matiki tu amang panditar sot
Andorang sosahat ita tu tang yang mangan. Selesai makan. Akamang kainang ala jam 11:10 dobe, bodobe terata satokin nita adorang so marsipangano. Na perjula dorang so upatorang taringo tu pesta gotinon dengan dora secara teologis do pesta gotinon ne patorang okku tu hita adorang so marsipangano na ledo honokku do perjula kamang kainang mauliate godang ma disudea kamang kainang parbue na binua muna sian parbue na taulay marhite ng tapasahan nakin di persembahan setelah khotbah mana persembahan pesta gotinon atas nama ni Huria AKBP Makassar dono nami mamulate godang di pasu-pasu de Batama saluta kana taula di pasu-pasu de Batama nang salut keluarga ta di pasu-pasu de Batama nang hai pasut di hita kanu alaya dong hucoba lao refleksi taringo tu ahado pesta gotinoni ujahama ado sawatik surat nomor 2 mutusi akamang kainang dasar teologis membawa persembahan atau pesta gotinon ke hadapan Allah adalah mengingat umat Israel yang berada di situasi yang penuh penderitaan dan kelaparan karena diperbudak Mesir. Akhirnya Allah bertindak untuk menyelamatkan mereka dan membawa ke tanah perjanjian yang penuh dengan susu dan madu, tanah yang subur. Dengan mengatakan apabila engkau telah masuk ke negeri yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu, menjadi milik pusakamu, dan engkau telah mendudukinya dan diam di sana, maka haruslah engkau membawa hasil pertama dari bumi yang telah kau kumpulkan dari tanahmu yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu, dan haruslah engkau menaruhnya dalam bakul, kemudian pergi ke tempat yang akan dipilih Tuhan Allahmu untuk membuat namanya diam di sana, seperti tertulis dalam Ulangan 26 ayat 1 sampai 2. Tradisi pesta gotilon Huria dilaksanakan oleh gereja HKBP adalah kesadaran akan berbagai pemberian Allah yang baik dan anugerah yang sempurna semata-mata bersumber dari Tuhan. Tuhan memberkati manusia senantiasa walaupun pemberontakan terus ada di dalam kehidupan kita. Tuhan tidak pernah menghambat akan berkat yang dicurahkan bagi kita atau bagi manusia. Cahaya sinar pagi setiap hari, hujan dan panas yang silih berganti, dan banyak lagi yang kita rasakan berkat Tuhan di dalam kehidupan kita. Dengan dasar itulah kita disadarkan untuk memberikan yang terbaik kepada Tuhan. Di dalam iman Kristen, persembahan tidak harus dimaknai sebuah kewajiban sebagai berkonotasi tuntutan legal. Artinya, bila dilakukan atau tidak dilakukan, akan berdampak yang baik dan yang tidak baik. Justru sebaliknya, persembahan lebih merupakan wujud dan ekspresi dari hati bersyukur atas kasih Allah yang melimpah. Dengan kata lain, kita memberi karena Allah sudah terlebih dahulu memberi kepada kita. Segala yang kita miliki menjadi cerminan untuk memberi. Baik napas hidup kita, baik kesehatan kita, baik rezeki yang kita terima dari Tuhan. Adapun yang kita bawa kepada Tuhan sebagai persembahan atau hamulateon atau silua dengan istilah yang lain lagi, tidak lagi melulu hasil panen seperti yang kita lakukan di Toba sana. Sebagaimana persembahan zaman dulu yang hidup sebagai masyarakat petani atau agraris,
Di masa kini kita telah menerima penggeseran karena demografi atau tempat di wilayah pekerjaan dan wilayah di mana kita hidup. Dari desa menjadi semi kota atau di kota, atau perkebunan bergeser pada dunia industri. Itu sebabnya persembahan atau sinua atau hamulateon tidak lagi berfokuskan hasil pertanian dan perkebunan, tetapi telah berubah dengan mempersembahkan benda atau barang atau parcel atau mungkin dengan uang seperti yang kita lakukan pada hari ini. Umumnya masyarakat di perkotaan mempersembahkan uang sebagai sinua. Pada puncaknya kita sebut acara Pesta Gotilon seperti yang kita lakukan di gereja kita HKBP Makassar pada saat ini dengan membawa persembahan kita ke hadapan Tuhan. Pesta Gotilon merupakan kesempatan yang baik bagi setiap warga jemaat untuk menyatakan rasa syukur kita kepada Tuhan atas berkat yang kita terima dari Dia. Dalam tradisi Batak, silua, hamulateon, persembahan dilakukan dengan menganut falsafah hidup. Lebih baik memberi daripada menerima. Lebih baik memberi daripada menerima. Itu sebabnya bagi orang Batak dulu sangat terpelihara dengan budaya marsi adapari, saling tolong menolong. Itulah budaya yang dianut nenek moyang kita sampai saat ini. Mau saling membantu dan mau memberi yang terbaik bagi orang lain. Tuhan telah memberikan waktu, matahari, Tuhan telah memberi hujan dan segala apa yang kita butuhkan di dalam kehidupan kita pada saat ini. Tuhan juga memberi kemampuan dan intelektual dan talenta bagi kita semua untuk memenuhi segala kehidupan kita. Walaupun pada akhirnya harus kita ingat dan katakan, Tuhanlah yang menjadikannya sesuai dengan apa yang kita nyanyikan tadi dari buku Ende nomor 333 ayat 1. Manguda hita jolma. Manguda hita jolma manabur boni ala yang kojadina di debatadoi dilehon lasniari nang namburu dan pe totong do panupak namar guru sasude nasau ni bahasa Rosia debata ipeta puji ma huhuta posita. Itulah nyanyian kita nomor 773. Ini selalu kita nyanyikan setiap kita melakukan Pesta Gotilon di gereja HKBP. Mau menyatakan bahwa segala sesuatu yang ada dalam hidup kita itu bersumber dari Allah kita, bersumber dari Tuhan. Untuk itu Bapak, Ibu, dan saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang dikasihi Kristus, marilah untuk berlomba-lomba memberi yang terbaik untuk persembahan kita, hamulateon kita, silua kita bagi Tuhan. Karena Tuhan telah memberkati kita, karena Tuhan telah menganugerahkan begitu banyak berkat di tengah-tengah keluarga kita, di tengah-tengah pekerjaan kita, di tengah-tengah anak cucu kita. Mari selalu bersyukur dan memberi yang terbaik dan memberi persembahan kita, hamulateon kita kepada Tuhan kita yang telah memberi yang terbaik bagi kita. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, hari Minggu depan, tanggal 12, kita akan melakukan rapat hurian untuk menindaklanjuti rapot Parhalado Partohonan di HKBP Makassar. Untuk tahun selanjutnya kita akan mungkin ada merubah beberapa tradisi yang kita lakukan selama ini di HKBP Makassar. Salah satunya itu akan dibawakan di rapat jemaat hari Minggu. Bahwa tahun ke depan kita tidak melakukan pesta huria lagi untuk pengadaan atau penggalangan dana. Tapi kita harapkan pesta huria betul-betul pesta rohani untuk membangkitkan semangat kita, rohani kita di dalam kehidupan kita berjemaat. Dan kita alihkan untuk sumber-sumber dana, penggalangan dana, karena memang betul-betul harus kita akui, gereja kita membutuhkan untuk biaya operasional,
untuk biaya personil, untuk biaya kehidupan perjalanan gereja kita. Nanti Bapak Ibu yang menerima berkat dari Tuhan, mungkin lebih banyak berkat dari orang lain. Dari gereja kita akan mengunjungi Bapak Ibu dan saudara-saudara untuk menerima dan untuk memohon kepada Bapak Ibu untuk memberi yang terbaik. Mungkin harus ada tingkatan yang bisa kita sebut dengan persembahan bulanan bertingkat nanti di jemaat kita. Tetap persembahan seperti biasa, tetapi beberapa orang nanti akan kita mohonkan untuk memberi lebih banyak dari yang lainnya. Karena kita akui bahwa semua orang percaya menerima berkat, tetapi ada yang lebih banyak, ada mungkin yang sederhana atau yang biasa saja. Dan juga nanti dalam program kita tahun ke depan, gereja kita akan memfokuskan untuk mencari sumber dana untuk pelayanan kita hanya di Pesta Gotilon seperti yang kita lakukan pada hari ini. Itu nanti akan kita lihat dari evaluasi pelayanan bagaimana yang terbaik yang akan kita lakukan. Tapi harus menjadi catatan bagi kita. Bulan Mei, karena itu ulang tahun kita, ulang tahun gereja kita, atau berdirinya HKBP Makassar, itu akan kita buat menjadi pesta rohani untuk mengangkat kerohanian kita, untuk mengembangkan kerohanian kita, dan mengembangkan pelayanan kita di gereja kita. Dan itu akan berlangsung sampai mungkin bulan Juni tahun depan, sampai bulan Juni di sana nanti kita akan lakukan sebagai pesta puncak untuk membangkitkan semangat kita, membangkitkan rohani kita di gereja kita HKBP Makassar. Itulah harapan kami dan itulah harapan kita, dan itu akan mungkin kita bicarakan dalam rapat huria tanggal 12 satu hari Minggu di gereja kita. Untuk itu Bapak Ibu dan saudara-saudara, mari pikirkan atau persiapkan diri kita ke rapat tersebut, apa yang bisa kita maksimalkan untuk pengembangan gereja kita ke depan, untuk pengembangan gereja HKBP Makassar. Tetapi harus kita coba menggeser dari paradigma selama ini. Gereja HKBP selalu pesta untuk mencari uang. Kita berpesta bukan hanya untuk mencari uang, tetapi untuk pengembangan rohani. Itulah harapan kita, itulah gagasan kita untuk tahun 2022. Kiranya Tuhan Yesus memberkati, Tuhan Yesus merestui apa yang kita rencanakan demi kebaikan, demi rohani HKBP Makassar ke depan. Tuhan Yesus memberkati kita. Horas. Ya, tepuk tangan yang meriah buat Abang Pendeta kita. Ya, baik. Selanjutnya kita akan makan bersama. Untuk itu kita minta kepada Abang Pendeta P. Lubis untuk mengulun hita di Tangiang Manga. Iya, diang manami doho inanami alanang rade si panganon asa tapawo majolo asa jolo martangiak kita martangiang maita mauliate matuhan di pasaha rohanami di asi dohot holong ni roham di arina pinarbadiamon las rohanami huriam Tuhan lahoman marningot di sude akadenggan ni basam asini roham nasaha di hami ganu marsada-sada di tongal-tongal ni keluarga nami di aka ulaw nami di nasa ragam di aka parnguluan nami upatari daw kami di Tuhan marhite pesta gotilon di tonga-tonga ni huriam di bagasan sadaryon Tuhan di bata Jehovah martabat-taban ng akalas ni rohani tonga-tonga ni huriam. Mandok moliate dohami tuho Tuhan nang diukap ni rohani keluarga gultom inang boru si matupang di las ni rohani nasida Tuhan laho pahebakon huriamon haulion ni huriamon di leon nasida sian naboy di pasahaton nasida Tuhan las ni rohani nasida di tonga-tonga ni huriam. Atong Tuhan pasu-pasuma keluarga nong pasahaton sumbangan tutonga-tonga ni huriamon.
Asa totong mahona mamasu-masu ng keluarga tujulan nyari di tonga-tonga ni aka parnguluan na jala homa totong Tuhan na mamanumpak di sude aka nariko di tonga-tonga ni ngulu nasida nang di aka ianakon ni nasida pe Tuhan. Ditikyo pe Tuhan las rohanami dinang ditupaki ho sude aka ulon nami ganuk marsada-sada di tonga-tonga ni keluarga di huriamot Tuhan. Nang marpos ni roha dohami nang tujulan nyarion na totong rap dohot hodohami Tuhan laho mangula aka siulon nami si ganupari lam tudenggan na di aka parnguluan nami tudenggan na Tuhan parcarian nami tulam sikok na Tuhan di aka sude saluhuk na Tuhan di tonga-tonga ni aka parnguluan nami sude ruas ni huriam di HKBP Makassarot Tuhan alani Tuhan mangido mahami mangelekele Tuhan dopamu asa rak dohot ho mahami Tuhan madalani aka ari-ari ni ngudu nami ditikyo Tuhan las rohanami Tuhan si pangano doho si inumon nong rade di tonga-tonga nami Tuhan tupak pasu-pasu asa gabe hahipason di tonga-tonga ni ngudu nami tungboy Tuhan mangula hami museng mangula aka silon nami di bagasa sadarion asimaroham di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Iya. Jadi pinabotohon tu hita tetap menjaga prokes. Ai tongma hita manjalo sian seksi konsumsi disedok masing disedok ate asa menjaga prokes. Si titik men nasi gopa golang-gorang pangarahut na molotong pe songoron na boy pinatupa ni parhalado ni riyata. Saya godang ma pinasuna. Manjunguk mahita. Jadi moloboy dihita parhalado parpudi pehita namangani moloboy parjolo ma akaruas namangan alana hita do bolahan nama parhalado ate hita do bolahan nama jolo mangan majo aka inata aka mata ruasta suang songoni na pasupuling parpudi pehita ate songoni ma pinabuat tu hita ya kita akan dihibur oleh seniman musik kita Amang Syahaan bersama Amang Hutagalu. Begitu juga artis dari Punguan Perempuan. Galung. Tujuh di luar tok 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 oh hakim. Tujuh di luar Kau siap oh Tuhan. Cek satu. Di Kanado di Parngolowaki Asiroha dia Tuhan. Ya. Saat kotilon lagu-lagu yang nggak panas dulu, jangan dingin. Iya. Rajaku, Rajaku. Ya, masuk. Kita akan masuk ke hiburan kita. Ada mic-nya? Cek. Cek satu. Ayo. Sudah kan? Aspek di mana?
Happy birthday ulang tahun Mario. Ayo kamu semua tim multimedia, ayo. Ya. Ya, selamat makan buat Mabiara Marsira Sianto. Ayo kata sarang tribu hian hutan dahong nuansa hasia bola sama adko marhato hotaho jatuh cinta
Iya, permintaan Amang Purba lagu LP Amang. LP, kalau udah lagu LP harus nambah. Iya, kita coba lagu Simalungo, lagu LP. Lagi belajar lagu LP. Oh, itu. Oh, harus nambah sama. Cek. Mainkan. Sudah. Aman nih. AHD. Iya, mic-nya belum. Mic. No. Ya, dia setel sana. Ada ya. Tahu dokter mana? Setelnya mana? Satu, ya. Iya, jadi diganti mic-nya. Satu. Iya, yang mau tambah. Jadi boleh nambah. LP ingat sampai perjumpaan di simpang Sigodang Donogo merah kaya. Di pelang kusangka putus sono hubungan tak
gabe mata mau jolma naso marga. Tepuk tangan Jotong. Iki pajupa hitau se Ula johuji los tupe la senti Film di madone jaya rage alaniha lama tolong niate Apelam na pangkahono Sama pambayaran tidak bayangin walatan yang promo terhubungi Ingo tampe barjupangatan di simpang sigora donoko merah kaya bela kusang putusono ng hubungan gabe matakan mau jolma naso marmarga Iki pajupang hitau pusat Ulat kusise balos mu pelale Film di madote ada di rage aladiham langgo marhol hati yang artinya nanti kita terjemahkan sama berubah. Aulang sanggup mau elkis belang dong panggahono Tatora pari po kakak ulang perceda para baheno semua pambayaran tidak bayangin terhubungi juga ribut para baheno semua pambayaran tidak bayangin apela tadi mau semua terhubungi ya lagu Simalungunay aham siya emang jadi nang saya mangan nggak boleh betong dialang pisangi ay gotilon jadi buat ke panitia bodoh dialangi pisangi bodoh ini dialang jadi buat masa saya ada masa halak di jatah mak di jatah mak mau lo pisang kapok mau dihami mai ada daftar juga sih. Cek 1 2.
Cek, cek. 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 Satunya lagi, satunya. Di satu buku satunya. Buku satunya. Buku satunya. Buku satunya. Itu Kak, ya itu. Tu inang siagian Boris Tots. Ketua perempuan. Dia inangi. Cek. Cik. Jadi pangidu hami tuhamo ina nami pungat perempuan masahat hamu ma hasahatan ni siluan muna itu nah maksud ay dia inang ay makan dope jadi ada bunga perempuan 5 silu. Jadi karena Parjo 5 tu bunga. Pinangira tu. Cek. Oh. Masa tabu ba? Alatnya saya makan, tabu makan buah. Rahasia dia kau tersohor percuma hona buju
doa. Iya, mau larang nama jumpa lagu Pesta Gotilon. Ayo dia harta hewan. Nah dibagi-bagi dong. Jadi tu ina Deborah. Tupunguan ina Kamis. Tu ina Kamis. Ina Kamis. Naomi. Geling. Apa yang full di sana? Naomi. Punguan ina Naomi. Jadi asa marmanda-manda cerita teh, tu marmanda-manda. Dia marmanda-manda tu Makassar. Ina Naomi dia. Iya ini. Nah. Habisan apa? Asa sudah ina. Oh ya. Cik. Iya. Punguan parari Selasa, itu teh. Arung dope, parari Selasa kan? Oh, arung dope pun. Dong, punguan ini arung dope dong. Mas Budi. Lansia nama teh. Tes. Oh, iya lansia. Oh, lansia itu. Lansia, ya. Jadi mau lihat tema masahat pesude. Jadi mau na asing naon. Alai satokin di hita. Jadi pinaboto hotu hita saluhuna. Adong do dison hasil haumani pergodungan. Ima hacang. Jadi hasangon nunga itor adong sebenarnya neng di pasar tu hitaon alai nga itor adong namangido ima naparjolo keluarga Sianipar Bapak Epan jadi dipangido nasida di pasar nasida hamal ten nasida 1 juta alai adong opaton napa 2 hon situa sitorus boru sirait tong di pasahat 1 juta ate nga 2 sudungi muse keluarga Temar Paung boru tajulu sian wilayah sara tong dibuat gabe Sek. berarti sadana nama te ngadong sudeon
Ngarang sudah on kacang hasil hauma perkeruan nani ulon na tapatida. Jadi panen matahari hasil kacang. Jadi aku saya fokus tadi. Aku saya fokus tadi. Baru aku situasi terus. Bisa mati hita. Nah, nggak tahu mana apa tuh. Jadi dia mahasangi hasil panen ni hauma perkeruan. Amang situasi terus. Pasama. Tuh amang senipar. Oh, tuh amang LB huta PAT. Berarti pas mau opat. Pas tamu ma. Opat ma. Nggak sampai sudi. Ate. Kamu. Yo. Pasat ma. Sebentar lawan dan dilelang mo, dagaro. Alay na dipangiro ruas taro. Jadi hasil panen nih haumata. Mudah-mudahan di tahun lalu gorang hasil hauma. Jadi nggak pasan deh. Opat, oke. Iya. Ada orang so talajut tuh, hiburan. Ada orang so tik, panggil tiki, ima, nang makatai dewan koinonia taringot tuh. Naposo pulung, dor remaja, naneng marnata lama. Jadi pinasat matiki satokin. Semua naposo pulung sama remaja supaya mendengar ya. Mula tema di protokol dihamu amanami nanami nahina holongan mangidotik disatokin paling 5-10 menit sesuai program Yana Kota Remaja Naposo Ima Sadarion Patupa Basar Nasida. Jadi buat adik-adik kami Remaja Naposo bawalah ke sini. Jadi songono namanginang do sudah na hadir di son. Remaja Naposo panitia pada hari ini akan melaksanakan basar makanan ada sebanyak 72 packs. Jadi udah yang ada aja. Enggak usah. Nyon, adong ata jauh. Sima buat ata jauh. Jadi ata jauh dokar nyon manang napisi. Kami Naposo supaya kemari ata jauh. Bawa kemari. Jadi amanginang panitia Natal Remaja Naposo pada hari ini mengadakan basar. Jadi untuk biaya kegiatan mereka di Natal Remaja dan Naposo. Untuk itu marilah kita berpartisipasi. Harganya 1 packs 25.000. Ayo bawa kemari. Saya yakin dan percaya Amanginang, mari kita semangati anak-anak kita Remaja Naposo. Ya, sini. Apa ini? Ya. Jadi isinya ini berbentuk kue dan aneka rasa. Jadi ada 72 packs. Kalau kita masing-masing ngambil 1, 2, ya tentunya bisa cepat habis. Jadi 1 packs 25.000 rupiah. Ji taborong mah teh sudah langsung. Ji, sianau ba? 2 mah diau. Amang. Mana-mana? Amang Sintua. 2 dia awat Amang. Ya, Amang Suta Barat, Situ Barat 2. Ayo. Dia Amang 2. Berapa? Ini 2.
Ayo, mana Joshua sini nak. Remaja Naposo, ayo kemari semua. Cepat, ini Inang 2, ayo. Ayo. Mari remaja Naposo, cepat, buruan ayo. Nah, 2, Amang Situa Barat 2. Ini Amang Situa Barat 2. Antar, langsung ke Senkeri gitu ya. Ayo. Ini sana nak, sana. Amang Situa Barat, ya. Ayo remaja Naposo, ayo sini. Cek. Siapa lagi? Oh, Amang Simatupang 2. Jos, ini Amang Simatupang 2. Ini Inang Simatupang juga 2. Ayo. Ya 2. Ini Joshua, ini dibantu ini. Ayo, ini 2. Ya 2, ayo. Bantai ya. Ya, ini 2 Inang ini, Inang Nyonyari Silaban Buruari Tonang. Ya 2. Ayo. Siapa lagi Amang Inang? Mari kita dukung ini anak-anak kita remaja Naposo. Cek. Ayo. Siapa lagi Amang Inang? 25.000 satu pack untuk kegiatan Natal remaja Naposo. Ayo, siapa lagi? Ayo Amang Inang, ayo. Mari kita dukung anak-anak kita. Lihat siapa yang bertunjuk. Ayo Amang Inang, ayo marilah kita dukung anak-anak kita remaja Naposo untuk kegiatan Natal mereka. Ayo. Siapa lagi? Ya, coba. Antar. Jadi kamu masing-masing pegang 2, ayo tawarin ke Amang Inang sana, ayo. Terus, ayo. Ah, ini berapa? 2. Dari siapa? Ini Fran Simamora ini uangnya, 2. Kasih 2. Amang Lubis 4, sana 4 itu. Amang Lubis 4 sana, ayo. Sana, 4. 4 sana. Oh, Lai Raja Laut 4. Inang Berunai Baho, Nyonya Simanjunta 4, ayo. 4. Ayo Amang Inang, tinggal sedikit ini biar bisa kita lanjut acara kita. Iya, kasih. Ayo, Amang Inang, anak-anak kami remaja Naposo. Sudah, ayo. Bawa. Ini Inang ini, ya. Berapa Inang? 2. Ayo, kasih Jus. 2. Ayo, tinggal sedikit ini Amang Inang, ayo. Biar kita bisa lanjut acara kita. Siapa lagi? Mana? Lagi berapa ini? Ayo, siapa lagi Amang Inang? 25.000. Siapa lagi yang kira-kira? Ya, itu Inang Guru Simatupang. Ayo, kasih ya. Amang, ini, kasih. Amang 1 Manukali, kasih 2. Oh, sudah, ya. Siapa lagi? Ya, oh ya. 4 ya. Ini 2 lagi. Oke. Ya, Amang Inang tinggal berapa nih, Jus? Ayo. Ayo Amang Inang tinggal 8 packs lagi, ayo. Tinggal 8 packs. Ayo kita dukung Natal remaja Naposo kita. Ya, Amang
Amang Syanipar 4. Amang Syanipar. Bapak Evan, Bapak Evan 4. Ayo, bawa aja. Ayo, siapa lagi Amang Inan? Ya, 4. Ya, Inan. Belum kamu yang belum. Ayo, siapa lagi? Joshua Ayo, Amang Inang ada tinggal 6 ini. Ayo, kita dukung. Ayo, siapa lagi? Joshua, kalau nggak ada lagi. Mana Joshua? Ayo sini. Siapa lagi ya? Hah, siapa lagi? Taruh aja ke Amang sana 2. Nanti ini. Untuk saya. Nah. Ayo, siapa lagi Amangnya? Ayo. Siapa lagi? Ya, bawa sana. Ya. Sudah ya, ambil. Oke. Jadi melantik Marihamu Amanami Nanami, terima kasih banyak atas segala dukungannya buat Natal anak kita, remaja dan maposo. Tuhan memberkati. Pinasama tuh pembawa acara. Iya, sudah habis. Cek 1. Iya. Jadi masih hujan ya, masih hujan. Jadi jangan ada yang keluar. Jadi semua harus ada di dalam. Mar 2 holong. Ya. Trio dadakan. Ini mohon maklum kalau trio dadakan. Ci 1 up. Sai maito, sai masude, sai mahola nau nagabe korbanmu. Mari sua, Holang alani cinta palsu dan cinta palsu. Dengan dunia itu kita nama buka pada dengan manian melodungi konsiran unang pero mardongan donga kasih molo nama dua ho dipudiki sorry ulang tuh sekejap ulang pas sekali anak semangat tuh minta maaf. Ulang sa sagijang ate. Para sa mani. Dengan
dunia itu kita namamu kepada dengan maniambo tuikon sira unang pola de hitamato Hola na mapa kati ni rohai Hari akan berdiri Oh aduh demi bulan kasih Oh setia oh Jesus is hati hubungan manusia itu adalah Ya, itulah tadi penampilan dari artis Kota Makassar, khususnya di HKBP Makassar. Jadi, anda orang so tahu duti itu penampilan akaina anon. Jadi perlu do pinapoto tu hita saluhutna dihamu amanami dot inanami adong do dison iana kota sian
Sumatera Utara imana pertukaran mahasiswa. Jadi nasi daun sangat luar biasa. Pertukaran mahasiswa tu Unismu, Universitas Muhammadiyah. Jadi memang jadi asa lebih jelas na tajoma nasida. Jadi arono perlu basina gaison, arono bergutum. Apalah paribakum se. Tuson mahamu, iya nakon nami. Patadahon hamu dirimuna. Ate, so mahamu, tujolo mahamu. Selain ke Unismu, ada juga kami yang dari Medan di Universitas Islam Makassar. Jelaskan. Pasal. Oh iya. Iya. Cek. Jadi Shalom dihita saluhutna bah alani tawuni namangani gabe lupa hita mado shalom mate. Shalom dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Jadi sebelumnya dison kami madok marsata bima tu amang pendeta resort, amang pendeta fungsional, inang diakones, dohot saluhut parhalado, dohot sude, ruas seni huria HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Jadi di zona manginang patad dahonon nami diri nami sian Pulau Sumatera. Adong diso kami 2 universitas di Makassaron. Jadi molohami amang adong 2 universitas songon ausad diri sahupatad dahami diri nami ganup moloau guarhu sihoras margaku tapubolon ia natua-tuai maringanan di kota Pematang Siantar, Provinsi Sumatera Utara. Kuliah saunari di Universitas Negeri Medan, jurusan matematika. Molo di Makassaron, di Universitas Islam Makassar Mahami, diterima di Jalan Perintis. Mungkin songoni majosianau, ia nama nubuhonau, boru nainggolan Batuara. Shalom untuk kita semua. Perkenalkan, saya Mitra Tampu Bolon. Inang pangitubu boru syahaan. Saya dari Balige, Sumatera. Sekarang saya diterima di Universitas Islam Makassar. Terima kasih, shalom. Shalom Mamang Inang. Perkenalkan, au no Angel Manulang, Sian Sumatera Utara, asal Universitas Sian Medan. Inang pangitu boru sinurat. Di tempat ton di Universitas Islam Makassar, mau lihat teh. Shalom Madita Salutna. Perkenalkan, Guarhu Diana Hutapea, asal Sian Tarutung, kuliah di Universitas Negeri Medan. Inang pangitu boru simorangkir. Di tempat tot di Makassar, di Universitas Islam Makassar, mau lihat teh. Cek. Shalom madihita saludna, cetapi ngonang dabang nunenang, molo kami, adong dunian, siahala kami sian Universitas Muhammadiyah Makassar, J, adong madungan nami dang tolu dong nami dang boyro di sonari, J molau, guarhu Jeremia, margana pitupulu, dainang pangitubu boru purba.
Shalom Mamang Inang, molo au, warhu Audrey Pardede, Inang Pangitubu, boru Pangaribuan, sauna hari tinggal di Pematang Siantar, Sumatera Utara, kuliah di Universitas Negeri Medan, jurusan matematika. Shalom. Shalom Mamang Inang, Bupata Dahon Maguarhu, Iaguarhu, Marganda Noveria Borugultom, Dainang Pangitubu Boru Simanjuntak, asal nami Sian Pangaribuan Sumatera Utara, moloau kuliah di Universitas Samudra, jurusan pendidikan matematika, Mauliate. Shalom Amang Inang, moloau Guarhu Evalina Syahaan, Molo Inang Pangitubu Boru Huta Barat, asal Husian Siantar, kuliah sonari di Universitas Samudra Aceh, jurusan fisika, Moliate. Shalom, berjuah-juah. Nama saya Florisa Bru Tarigan, asal dari Medan, Sumatera Utara. Saya dari Universitas Prima Indonesia, dan sekarang saya sedang melakukan pertukaran pelajar di Universitas Muhammadiyah Makassar. Terima kasih. Mama Bro Darus, Bapak Tarigan. Shalom Mamang Inang, Goarhu Elsadai Boru Manalu, Inang Pangitubu Boru Pakpahan, kuliah di UMN, jurusan pendidikan matematika. Ima. Jadi mulia tema dia manginang dohot dongan naposo naung manangihon perkenalan singkat nami tutua manginang hami sian Pulau Sumatera dan adong nadita hami di Pulau Sulawesi molo tungadong akadia nama satu hami tuhamu mahami mga lualu manginang terlumobi adong hata na hami ingot sian Pulau Sumatera. Jolo sinu kumargain na asa binoto partuturan. Dung binoto partuturan, binoto majalo si jaloon. Ida ang inangate. Banda matadok kami diri namin. Mauliate di haradio niyak kaya na kota buhay batadahod diri. Ay gabi sobu si holta se songon natu siap tarhitan wang sude. Ala ro sian bonapasogit ala bonapasogit tama molo Sumatera Utara. Macay las roha nami molo roha muna sonon jala ido harapan nami molo dong narotuson boy terpajupang do tita di tonga-tonga ni Hudia salah satu aset na subuhi talupahod doi Hudia hita berangkat perjolo laut Huria asaboy adong disi pajupang do takkan nama si aolongan apalagi siak kita bona pasugit. Sa hal na luar biasa deh. Mulate ma. Napaduahon ikut dohonon nami do ikut patuduh mo karakter Kristen di tempat. Ini na paling luar biasa. So tung gabi adong itadahamu gabi dihutok kamuan non. Iya bahaya do songoni. Aladong do program na songoni na so pala di gobarhon hati-hati apalagi kay botok kuno ingat. So tung gabi menyimpang siya jalan na sa sitong na. Itu harapan nami tunjukkan karakter Kristen di tonga-tonga ni di dia hita ditempatkan. Napatuluhon ikut donon nami do haringga sokamu apa Jepang. Godang do dison nakin akapartuturan muna. Adong do berek nakipun marga artay nakip mga ya. Napi bulu. Molo tuga si Mamoro berang nakin na termasuk Tarigan itu masuk si Mamoro juga nanti. Tarigan. Iya. Jadi
Tenggat don no, mula dong paju pa kamu termartutur dengan asa boy dalam tak keboto sedia ini kamu dison. Alay tetap do harapan nami koroham beribadah mula dong do petulunay na soro dong amu rohamu tuson mula dong do kesempatanmu rohi amu asa diskusi-diskusi tadi son apalagi di masa lo menada Sulawesi. Alamat cerikot doi untuk memperkenalkan Sulawesi onan nodisan, songoni mesti memperkenalkan Sumatera Utara di daerah Sulawesi. Ala disengaja doi, adong pertukaran na songoni, asa boy saling mengenal, bahkan asa dong boy pajupak kita Jepang na masih terdadi ka budaya-budaya. Ima harapan nami. Jadi selamat datang ma di Sulawesi, selamat datang di HKBP Makassar, selamat datang ma di Benua di Pulau Sulawesi, di Urupi Tuhatamu, jalan tulus jala satu cita-cita doa harapanmu. Mudah-mudahan nodung karejuhamu ditempatkan ma di Makassar, Sulawesi Selatan. Molarong do halak bata kita dahamu non nama nopotamu oloh hamu ma. Timara harapan nami mulai mas selamat datang ma Tuhan nama nama donganyamu. Mono rohamu hari Minggu ini silakan ibadah di HKBP Makassar bahasa Batak jam 9, bahasa Indonesia jam 9. Tapi bahasa Indonesia di atas, udah tahu ya? Bahasa Batak di bawah. Imara, selamat datang ma, tuhan masuk-masuk buti ma. Jadi menyambut non siantarmen ma laguna deh. Menyambut naro siantarmen. Oke. Ade, di foto hamu do, mari deh siantarmen. Oh ya. Marjoki matok kalau gitu. Jadi ha memang ada lagu siantarmen ade. Asa songan apa nas? Hujan ade. Oh, boy. Jadi asa ati gua dong nama ngolpi, boy. Asa dong pasti oras nasida deh. Jadi siantarmen. Ya, manortor mahamu, manortor. Sesomona Tak rasa hati siada Porque ala tu boti Dari gerak Sido kota Parbea Ya, roba kita Alang akan jangan tinggi sira. Ya, digoyang. Sabar na johoido labai na hona Carmen, anak sia terdoa itu merasanya Carmen, anak sia terdoa itu Mami janji.
rahasia terdoa itu informasi cinta dan doa. Lagu anak Medan, anak Medan. Iya, anak Medan. Ada saudara Nakin dan Pangaribuan. Anak Medan, anak Siatar, anak Pangaribuan, anak Pasir, anak Medan. Iya. Sian si Maluku adong Benaki. Anak Medan doa kawan. Modal pergaulan, koino mau luang. Kalau diri penampilan, ay cantik kawan. Seorang makan susah, tidak Hampir 21 seorang siap berakawan berpartisipasi 378 serta berpolisi ada harga mengantisipasi rakyat. Iya. Mohon tidak sendiri orang tumpuan tawaran orang biarkan kita sendiri orang tapi banteng di bawah. Hei, Jose. Anak Medan doa kawan. Susah di doa bisa baikkan doa kawan. Kalau di kawan di doa kawan. Rotu Jabuni, opung ade, kawan dua. Ya habis anak merah nama Borgoba deh, oke. Sampai 21 aku pikir anak 28 serta kondisi dalam harga diri berarti orang mohon tidak sendiri orang tidak sendiri anak Medan doa kawan. Lagi Borgoba deh. Doa kawan. Anak Medan doa kawan. Terus terus. Anak Medan. Saya pengarasian mak buat perempuan nanti. Oke.
Samosir, oke, dulu Samosir. Jadi, mau lihat tema di Tuhata, mau lihat tema nang dihita sa luhutna, mau lihat tema di amang padita, resort amang padita fungsional, inang diakones, sa luhut parhalado, dohot sude, natoras nami, ruas ni Huria HKBP Makassar. Amang inang, odo pehita marsitadaan, jala dang pola takas do pehita marsitadaan. Alay, nungaboy hita rap marlas ni roha di bagas joro ni Tuhata. Iro amang inang, na di barbaga rohanami, upay na rohami marminggu, tubagas joron. Las ni roha, dang alani, ringgit sitio suara. Naong pinasahap muna tuhami ang manginang. Ubay na buhanon nami mauliate. Alay di pa nomo-nomo muna. Las ni roha muna. Nung atong masay las roha nami. Madok mauliate mahami tuha muna sa luhut na ruas ni Huria ni Tuhata. 10 jari-jari pa 10 sadahos si majujung mauliate godang madihita. Say di pasu-pasu Tuhata ma. Sa luhut na akaulaw muna. Aka na di perkantoran na di dia pa yamang inang. Say Tuhata mata na martua de batama. Na manupahi. Aka siniroha dohos sa luhut dihita. Songon hata ni situa-tua matong doron nami amang inang. Tibo alahami pemuda olorotong marsalam. Jadi doron nami mamang songon hata ni situa-tua tiboin na 10 pitu haumani tu 10 walu atar salan non dang palabate hulangi maju salnay cuma ni 10 pitu na tu cuma ni 10 walu mau lihat godang madihangu saluhuna saya Tuhata mama sumasu hita matutu Nawi Raja Perhata apa? Melihat ya Pak, hudul mahamu. Jadi memang ya. Terima kasih buat anak-anak kami. Ingatlah kami yang ada di Makassar ini. Kalaupun kalian pulang ke Medan, beritahu tu aka natua-tua muna. Jadi sonari pe pinasahat matuhamu bungua perempuan. Melihat Tuhita dong aku perempuan. Alala seni rohata di bagas saderon asa marete Tuhita. Ya. Ayo cepat-cepat. Cepat-cepat. Kalau kita mah keliling ini. Ya. Musik. Guys. Cek. Kota dong, alay.
Oh, may son. Ya, musik. Sian dia dong mulai.
Isa-isa jolo. Si Boru Mariban dari Toba. Si Boru Toba. Yang hot-hot katanya. Toba. Aduh seksinya sayang, aduh sayang, wadah muda seksinya sayang, aduh cantiknya sayang, wadah muda bergoyang-goyang. Lagunya biar enak. Ya itu, Ya, ya. Goyang.
Mau lihat jadi mau lihat kami ay nang tabado pa na anak Medan ay dia dong se Anak Medan. O anak Medan in na mo se asa song nakiringa joy nakaperempuan anak Medan ngalo jono tari menghias jadi sonari menambah imun majo jasa songon na repressing jo natari ngalo jamang menghias aka hasil panen jadi aman pabuaho na kelas ni rohanami do akap sudah perempuan Roma hitam bisa tu somer joget ya. Anak Medan ya. Medan ya. masa ndak bunyi
Meran kawan berpartisipasi dengan 78 serta majoriti. Ada harga diri mengantisipasi. Ya, sebentar. Belum panas, iya kan? Ya. Pinabotoho tuhita adong do di pasahat keluarga M. Marpaung Borhutapea Ima Silua Nasida berbentuk minyak goreng, adong tolu minyak goreng, dohot bumbu masak. Memang agak terlambat naking. Jadi alana tolu on sepakat mahita tu dongata perguduan mata pasahat ate. Alana amang pandita lubis dohot inang dekones alana sapaket tuh berengon ate. Jadi lasma rohani hala abang perguduan pinasahat mak alana tulu paketon. Jadi maula tema di keluarga Amang Marpaung Borhutapea. Jadi sonari saat mai tupungan nama marete. Nani uluhon ni Amang Situa Pasaribu. Tidak saat matiki. Unang talu hita tu perempuan dah. Jadi dihita punga nama Amang Siregar. Utip
cek. Tuson mahita, punga nama. Nanggo pala sa lagu hita. Iya. Rumah Mang Tagalong. Ang narikit dong. Cek. Untuk khusus untuk anak mahasiswa ya. Oh ya. Itu anak koku. Ah. Jadi kami mewakili mata ate. Ada pula dohot hamu akan senior ate. Padu gua mau. Kalau menyumbang mah hamu ate. Siang Sumatera. Sokong maris jual kopi. Thank you.
Poda. Ini lagu andalan ini, Poda ini. Sabar ya, punguan perempuan satu lagu lagi kan ya. Memang kalau menyanyi, ibu-ibu harus lebih banyak menyanyi. Untuk kami mengkatai lebih banyak. Isi hujan surat itu Ratu magai Soalnya surat ini tak soal itu
Kalau Bapak Ibu, kalau lagu-lagu percintaan dia kurang dia, ya kan? Dia harus lagu-lagu rohani dia. Inggo Purba. Ya, kalau lagu rohana dia kurang hafal. Jadi Ima ate, arung lepe saya nama, arung lepe saya kita, napa 10. Buat napa 10. Ya, sonari pinasat matu, bunga perempuan muse, barete. Sorry pada na burjo Ya. nalay, sadanay. Happy dohita, pai mahon udan. Sorry pada na burju. Happy, ya. Kita lagi perempuan, kita semarakan perempuan yang mau joget. Puasa ikon pajuta. Terus pada kita kayak orang ketakutan nyanyi satu-satu. Ini lagu dangdut, dangdut. Ya, menambah semangat.
Yang goyang-goyang. Bisa enggak? Biar katanya si Birong. Mau mere. Oh, mau mere katanya, mau mere. Tahu mau mere. Ya, mau mere. Sa. Cek. Bagaimana apa posisinya? Biar mesinnya tuh. Tes.
suling batu, gandanya kulit lampu. Rasa ingin merdeka, dangdut suara ganda, rasa ingin merdeka. Ini lagunya. Jadi dihita naneng mangalanjut anon. Jodoh ditutup ma acara tahun di Bagas Tangiyang. Tak lanjut manon marede deh. Mulawan non marede ikut subangun muna doh. Aido binadang ulo marede itu toh. Jadi sonari pinasat ma tu amang patita nami dinalau manutup acara tahun. Ala nong sikup do saluhutna. Akamanga kenang budo tatorusonan non namarede alay tutup majolo acara tang parjolo maulak kuno nami madok mauliate tu hita saluhutna kamanga kenang naung pasahaton pilihan manhite pesta kotilo na tapasa sedarion di pas-pas tuhat tamai gabe tau kadedeng di tonga-tonga ni huria tau hararan ni harajaon di debata di tonga-tonga ni portibion ala ni martangi yang mahita. Sia nudut do serep ni roha hami makamulate ho didengkan di basam dota sini roham Tuhan di ulaun do di pesta kotilon na hubatu pahami di tonga-tonga ni huriam lau pasahaton sian na pinasupasumhomi di tonga-tonga ni keluarga nami bi nuaing pasahaton nami matuho asa pasupasumu Tuhan gabi makorhon hadedengkan di tonga-tonga ni huriam jala pasu-pasui di huriam hararat ni harajaonmu dohot haulion di perdalan ni huriam tutiki nanaingro diha mulate roha nami manang ibadah nami parminggo nami sedarion di namarapen padua hok kami nama jo hami ya saupa ubah hami roha nami setotong ma urupi hami marhide tordim tor di purbadia asaboy tarulah hok kami paibarhod diri nami apalagi ma dinalaw majakok ko dohot dinalaw makanguluhon hatam di tonga-tonga ni perdalan nami di Portibion. Di batama nami huwa muleto kami masaluhut na di paniroyom mo marhite tordim di sudirwas ni huriam nang mameleho pilihan nai sa totong matabam mo pasu-pasu di nasida tuhat di tonga-tonga ni parnguluon na di tonga-tonga ni keluarga nang songoni nang diak kapare anak konon nape. Jada pasaton nami matuho Tuhan nang saluhut ngulu nami. Ho matotong na mga ramot madongan ni hami. Terlumubi di perdalanan ni huriam. Pasahatom mo jala patulusom wak kanaw sa kapihami. Na mapanhadadeng ka di tonga-tonga ni huriam. Jala postorohan nami, ajaram mo, urupam mo. Patawom mo hami mapan na dumenggan na umuli di tonga-tonga ni huriam. Asa tutik kinanengro, lam dumenggan pardalan ni huriam. Lau makanguluhon hatam, lau makanguluhon barita na udi. Di tonga-tonga ni ngulu nami, nang di rumah tangga nami be. Las roha nami Tuhan disudi partisipasi ni naro di ibadah tikyon. Sa ilam tabay mapasu-pasu tarlumubi nang diak kayanak kon nami. Naro siyan Sumatra na rapa mi beribadah di son. Totong maho na mga ramotin na sida sa liling na sida di Sulawesi Selatanon. Jala totong losom mo na sida patuduhod dirina. Songon hanak na porsea. Hanak na manadaho jala na mangutok ko.
asa di parangehon ni di bagasan nguluna si ganupari. Di batama nami, losong ni pasaton nami matuha diriyon nami. Di naneng mulak kami siya ni nga nano madapoton bagas nami be. Totong maho na mga ramoti madongani mga sumaso hami sa luhut na. Atong maulyate madipasatrohan nami diho. Di bagasan anak mo Tuhan Jesus Kristus. Nung nga matangiyak kami. Amin na sinirohan ni Tuhan Jesus Kristus. Dotolong nirohan ni debata mata. Dohot parsauran nito di porbadia madongani hamu sa luhut na. Amin. Oras madita sa luna. Oras madita sa luna. Ya. Padi. Cek. Latihan dulu, Arbanda.